Nabi Adam laeq, Bu, maraq niki basen. Ka iring kaku isiq umat Muhammad. Begitu irinya, kemelet, kelamun base bonder. Kemelet karan jari umat Muhammad. Kembeqn? Due keistimewaan saq paling toq entan tican siq Allah Taala nie. Pertame, aku lamun ke bedose, to Mekah doang taoq tican teampuni dose engke. 400 taun nangis Nabi Adam yen turun leq bumi, sampai aiq penyerminan niki menyebabkan tumbuh rumput-rumput, tumbuh bunga-bunga, bokah kawo, perenggi manis, bokah lalo saiti nangis. Niki ye tewoq, Bu, isiq aiq penyerminan Nabi Adam, 300 taun, 400 taun nangis kenyeken saq teturunan leq surge. Maka Nabi Adam berkata, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Doa yang sudah masyhur. Niki beset bedoa. Neneq kaji lamun mande ampuni dose engke. Termasuk tiang jari dengan golongan saq merugi, base Nabi Adam. 300 taun, Bu. Nangis bae Nabi Adam. Napi manik Allah Ta'ala, "Hai Adam, pergilah engkau ke sebuah kota bernama Mekah." Eh Adam, lamun mele teampuni dose, berangkat ojok Mekah. Napi makna niki? Nabi Adam alaihissalam teampuni dusen pang to Mekah. Ane pang kadu. Pang base niki? Nah, pang leq Mekah bae. 200 taunan berangkat saling pete kance Hawa. Siti Hawa tu jidah taun teturunan. Adam, Hawa, bedait leq Mekah tu Jabal Rahmah. Waktun saq eleq Mekah, bangunan pertama saq araq eleq bumi adalah Ka'bah. Tesuruh tawaf Nabi Adam tu Ka'bah. 300 taun bapaq nangis, ie taun teterimaq doe, ie taun teterimaq tobat. Pang nileq Mekah. Laguq lamun umat Nabi Muhammad, ya Allah, base Nabi Adam. To taun bedose langsung ngucap, "Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim." Ie jari zikir niki langsung teterimaq tobat. Mbe pun taoq. Medaen taun bedose istighfar, medaen taun teterimaq. Ndeq nulaq jok Mekah. No, hebat, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi sarafal umur li tadbirih. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Bismillah, ma sya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, ma sya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, ma sya Allah, la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah, ma sya Allah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Hadirin jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah. Penembeq-nembeq tengiring bareng-bareng tiang pelungguh sami bersyukur atas paicen Deside Allah Ta'ala saq ngeicanin tiang pelungguh sami nikmat sehat walafiat dan nikmat kesempatan. Sehingga alhamdulillah kun malam saq mangkin niki tiang pelungguh sami mauq tebareng-bareng hadir, ngiring bareng-bareng hadir leq majelis ilmu. Mudah-mudahan kerauhan kehadiran tiang pelungguh sami niki Tecatat side-side Allah Ta'ala jari peromboq amal ibadah te saq teridoi. Serte mudah-mudahan kerauhan kehadiran tiang pelungguh sami niki, ie jari lantaran sebab wasilah tiang pelungguh sami tepanjangan umur te. Serte endah kehadiran kerauhan tiang pelungguh sami niki, ie jari wasilah tiang pelungguh sami yaq teicanin rezeki saq luas, rezeki saq lueq, berkah dalam irup, teicanin bije jari saq soleh-solehah. Amin ya rabbal alamin. Nomor due, tengiring bareng-bareng tiang pelungguh sami matur solawat dan salam. Menghaturkan solawat salam tipaq junjungan tiang pelungguh sami. Ie jari idola, ie jari contoh terbaik, uswatun hasanah, tauladan yang baik. Ndeq naraq jari tauladan saq paling baik, saq paling bagus selain eleq Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang pemimpin, tauladan dalam rumah tangga, tauladan sebagai seorang pemimpin, tauladan sebagai seorang panglima perang, tauladan sebagai seorang suami. Beliau sempurna, perfect lamun base medaen. Niki beliau mencontohkan sesuatu baik melalui perkataan maupun perbuatan niki nenten kadu napsu. Kelaguq segale ruen perbuatan, baik itu perkataan, ketetapan, niki adalah wahyu, perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena niki, silaq sampunan tiaq mengidolakan yang lain. Kanggo ente mengidolakan artis, kanggo ente lamun solah entan eder. Kanggo ente mengidolakan, mencontohi ruen perbuatan dengan-dengan saq araq leq TV, kanggo lamun solah dait sesuai kance kehidupan tiang pelinggih sami. Artis sugih, artis lueq kepeng, artis terkenal, laguq lamun ndeq ie entan eder, ndeq sesuai kance syariat, ie penggitan, ite lelah mikir, kuase Neneq Kaji, saget ie ndeqn bau beli bakal begaqan, kuntet ruen tangkong. Becelane aran, beselewar. Lamun base toaq. Iniqn beselewar saget bakal jage ndeq cukup. Atau memang kodeqan tan pinaqan. Nggih, setenge engkah impungan penggitan doang tai burung. Nauzubillah. Niki lueq penggitan mangkin. Nah, niki jaq dengan ndeqn kanggo tetirut niki jaq. Saq kanggo tecontoh, tetirut niki saq sesuai kance ajaran syariat pengadiq-adiq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jari pikiran teniki ibu-ibu. Memang tiang pelungguh sami niki ndeq tao lepas eleq mikir. Umur 40 lelah pikiran anak teaq tame kuliah. Umur 50 taun selese anak kuliah, lelah temikiran mbe taun yaq begoyan. Ndeq maraq niki? Umur 55 taun ini lelah mikir menantu saq ndeq tuah tetanjaq kepeng mane-mane 5.000. Araq mane niki, ye keleleq selapuq ni ngidap pada niki. Ini naran menantu, ya Allah, 12 taun naran jari bau nanak, ye jari seninan anak. Aku mentoaq ndin wah bae nyeng yaq kiriman kepeng mane-mane 50.000. Ye jari pikiran. Nggih. Angkaq tiang pelungguh sami niki beh waktu siq mikir, Bapak. Beh waktu isiq mikir. Sengaq masa niki araq telu, Ibu. Masa sekarang, al-an, lamun base Arab. Masa besok aran mudhari aran. Masa yang lalu aran madhi aran. Niki masa sekarang, mule jeq yaq tenikmati masa yang sekarang, nggih. Napi saq ruen pendait masa kini, masa sekarang, terimaq bae silaq. Kelaguq lueq laun ampure ni naraq leq deriki jah. Ape jaq masalah minaq? Aku susah ni, Ustaz. Ape mum susah? Lemaq anak yaq bayah semester, lemaq. Anak lemaq yan oleq, lemaq iniq naraq langan kaq pitean kepeng biase lamun jauq jok kos 300.000, lemaq. Lemaq niki tetenaq siq ustaz bekorban. Lemaq. Padahal jelo saq mangkin niki ndeq naraq kekurangan. Medaran doneq niki, Pak? Araq kupin deh. Masih maiq bangkal aiq niki tesedohan, Bapak? Ndeq saq nyet kupit kene. Mangkin niki masih tao pasang jilbab solah. Masih tao pasang seloar solah. Mule jaq alhamdulillah base nde juluq. Alhamdulillah ne masih temangkin taun tebaruq ngiop kupin, kemaiq kupin ta. Timaq saq pait-pait sekediq. Kelaguq alhamdulillah pejuluq. Alhamdulillah masih taran tao ngupi. Laguq pait kuping, Ustaz, saq eran ibuqn. Faiza kafaitan kupi niki pagulaiha. Iye base. Nah, lamun pait kupi niki jaq uli romboq gulen kene. Serius gati. Men paran nyaher dengan mati. Fasdu bi parbusin. Seduh siq perdus. Fakuliti bisidutin. Keloten siq sidut kene. Faiza kafaitan fagulaiha. Nah, lamun pait jaq romboq do gule. Nggih. Syukur juluq tepejuluq, Bu. Alhamdulillah, nani mauq karan ngupi, taung karan hadir leq majelis taklim. Saq lemaq-lemaq pikiran. Adin ndeq numpuk laloq ni leq pikiran teniki. Entat ndeq tetanjaq siq menantun tie jari pikiran sopoq malem. Lemaq mare langsung timpus. Nggih, Bu. Araq separo mentoaq ie nangis. Gamaq, Ustaz. Ndeq niniq bae peteng siq menantu engke. Padahal anak paling beleq jari bau. Ie doang umah no tanaq setenah no. Kebon nyiur setek seket, sampi 20. Mesaq nanak nunggal. Laguq nyen lah bae pete-pete. Ie pikiran sopoq malem, ceritaan leq tetangge, burung niki dateng ojok pengajian. Napi jari bacaan saq pertame? Alhamdulillah, aneh. Saget lemaq timaq saq susah perendeng ape yaq jari bayah semester anak te. Saget lemaq butuh 500, tekoloqan te sejute. Ndeq maraq niki? Harus optimis, positive thinking kepada Allah, husnuzon kepada Allah, solah-solah, yakin bae, insyaallah aku ni dengan beriman, aku ngaji endah, ya Allah, berkat sedekah keleq tuan guru no ican gamaq rezeki saq 500 mule kebutuhan, sejute jari. Kanggo te maraq niki, kanggo. Kanggo berwasilah berdoa dengan menyebut kebaikan sendiri. Araq laeq niki, Bu. Ie lalo jalan-jalan ojok gawah kancen telu. Mare-mare ujah, tame leq gue. Wan saq nyampe leq gue, ie geriq batu niki persis leq lawang gue taun geriq. Ndeqn bau ngesek kancen 20, ndeqn bau ngesek batu niki. Sing tan dorong bapaq kancen telu ndeqn bau isiq. Maka siq melet niaq selamet, ndeqn araq yaq bantu selain Allah. Isiq keyakinan napi basen, "Ya Allah, wah, ketiang besedekah. Araq dengan tetangge kueq to ndeqn araq sin bayah semester anak, muq sedekahan satak iu, isin lalo ngater." Ya Allah, ongkan saq sekeq, wiq niki pembangunan masjid araq kekurangan semen 10 sak, ye sedekahan ke 15 sak, ya Allah, bukaq gamaq batu niki. Saq sekeqan malik, ya Allah, wiq araq anak yatim, ya Allah, ndeq naraq inaq amaq anak yatim piatu, buq kaye ndeq naraq terunguq siq papuq, papuq ndeq tao ngerunguqan. Tiang ye ngebeng rezeki, ya Allah. Tiang atongan makanan, ya Allah. Berkat sedekah ke niki bukaqan gamaq tiang batu niki, ya Allah. Ngensekan batu niki, Bu. Niki berkat sodakoh. Yakin laloq enkun Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat sodakoh, sodakoh, sodakoh saq wah sogol niki, ye lantaran teensek batu niki. No, maraq niki, Bu. Nah, mau bersedekah aruan, Bu. Nggih, niki. Mukadimah niki kebelo. Nomor due, solawat salam. Ngiring bareng-bareng. Ndaq bae niki girang lupaq, Bu. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lueq-lueq niki. Sengaq lamun tuah lueq bace solawat niki, ye jari mahakoh, ye jari penghapus dose, ente Bapak. Nabi Adam laeq, Bu, maraq niki basen. Ka iring kaku isiq umat Muhammad. Begitu irinya, kemelet, lamun base Bonder. Kemelet karan jari umat Muhammad. Kembeqn? Due keistimewaan saq paling toq entan tican siq Allah Ta'ala nie. Pertame, aku lamun ke bedose, to Mekah doang, taoq tican teampuni dose engke. 400 taun nangis Nabi Adam yen turun leq bumi. Sampai aiq penyerminan niki menyebabkan tumbuh rumput-rumput, tumbuh bunga-bunga, bokah kawo, perenggi manis, bokah lalo saiti nangis. Bokah? Taoq aran bokah, Bu? Oh, aran bokah ti. Niki kenang ke labu niki. Nggih. Perenggi? Ah, perenggi base niki nggih. Pade berarti. Bokah kawo perenggi manis. Bokah lalo siti nangis. Nggih. Niki ye tewoq, Bu. Isiq aiq penyerminan Nabi Adam. 300 taun, 400 taun nangis kenyeken saq teturunan leq surge. Maka Nabi Adam berkata, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Doa yang sudah masyhur. Niki beset bedoe. Neneq kaji lamun mande ampuni dose engke. Termasuk tiang jari dengan golongan saq merugi, base Nabi Adam. 300 taun, Bu. Nangis bae Nabi Adam. Napi manik Allah Ta'ala, "Hai Adam, pergilah engkau ke sebuah kota bernama Mekah." Eh Adam, lamun mele teampuni dosem, berangkat ojok Mekah. Napi makna niki? Nabi Adam alaihissalam teampuni dosen pang to Mekah, ane pang kadu. Pang base niki, nah pang leq Mekah bae. 200 taunen berangkat saling pete kance Hawa. Siti Hawa to Jidah taun teturunan. Adam, Hawa, bedait leq Mekah to Jabal Rahmah. Mudah-mudahan bareng lemaq silaq ngiring umrah. Ziarah ojok ke Jabal Rahmah. Nggih. Waktu saq leq Mekah, bangunan pertama saq araq leq bumi adalah Ka'bah. Tesuruh tawaf Nabi Adam to Ka'bah. 300 taun Bapak nangis, ie taun teterimaq doe, ie taun teterimaq tobat. Pang leq Mekah. Laguq lamun umat Nabi Muhammad, ya Allah, base Nabi Adam. To taun bedose langsung ngucap, "Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Ye jari zikir niki langsung teterima tobat. Mbe pun taoq. Medaen ton bedose istighfar, medaen ton teterima. Ndeq nulak jok Mekah. No, hebat, Bu. Keutamaan umat Nabi Muhammad. Angkaq niki syukur silaq, Bu, tiang pelinggih sami niki jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka karunia terbesar, nikmat paling beleq saq tican siq Allah Taala tipaq tiang pelinggih sami niki bukan hanya Islam dan iman. Laguq nikmat dan karunia paling beleq adalah nikmat dilahirkannya, diutusnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul. Namun tiang pelinggih sami niki teruten, ikuti. Rasul artinya utusan, pembimbing jalan kepada Allah, petunjuk jalan kepada Allah. Maka tiang pelinggih sami sebagai umat, pengikut jarin, milu berembe saq tetajah siq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi base Rasulullah, "Wahai umat ke, sembahyang lime waktu maraq entan saq engat kepada sembahyang. صلوا كما رأيتموني أصلي." Sembahyang. Ndaq mengong-mengong ampure. Ndaq pinaq-pinaq tadah. Mun kedah-kedah dengan berkaidah bace kitab. Dengan berkaidah berentan. Dengan berkaidah berbuat. Nie mun kedah-kedah hukum. Pokok saq molah. Mun kedah-kedah ndeq berkaidah. Dengan hasil mutalaah, bace kitab, nie hasil mutalatah, belatah-latah, minaq hukum. Nggih, nah niki, onyaq-onyaq niki, Bu. Mbe saq wah tepengadeq siq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niki care tenggaweq. Bau niki, Bapak? Tame niki nggih? Paham niki? Nah, nikilah maka tiang pelungguh sami yaq tame dalam golongan orang-orang yang beruntung, eraq tu tetaq melinggih ngiring Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu yaumil qiyamah. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد. Nah, pesan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tajah te berembe care tiaq bertamu, adab. Niki tajah te doang siq Baginda Rasul. Nah, nike molah tenggih. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," base nipin bale. Setiap ojok balen dengan, pegedengan dengan, ndaq lupaq bace salam. Ucapan salam niki adalah saling mendoakan. Kelaguq saq tepat suare tebace salam, Bu. "Assalamualaikum," base. Telpon maupun langsung. Mangkin niki, ya Allah, siq nyerepek saget. "Assalamualaikum." Saq jawab salam. Bu, lembut endah ojok seninen dengah. "Assalamualaikum." Semamen dengan milu bejawab, "Waalaikumsalam." Lebay. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," bebasen deleq telpon, tepengan. Mangkin saq menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Niki lueq terjadi, Pak. Melekum. Ndeq tao ndaq jawab, lamun melekum jaq. Senyum niki je iye wantan, senyum-senyum. Dateng ojok pegedengan batur, "Assalamualaikum." Lamun araq dengan, "Waalaikumsalam." Telu kali beucap salam, lamun ndeqn araq dengan sugul, uleq. Momot leq berugaq dengah. Aku mele ngupi ni, ni. Nggih. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nah, alhamdulillah, tuaq araq leq bale jari niki lah kegagah ruen Deside. Maraq leq saq masih aliyah ruen. Gagah selalu saq toko leq berugaq niki nggih. Insyaallah, sirin de gagah bae ruen, ite katoaq ruen, ucek umek ruen ite ni. Mben te kontek ite endah ongkat. Ya. Kocek mu bengkeh ceredeh mu pagah endah. Itu side je kegagah de tuaq de. Ya de ngupi. Ongkat ibu leq bale. Nah, niki ibu-ibu. Inget niki, Bu, nggih. Sampunan ndeq betanje, Bu, seduhan bae. Araq juaq lamun beketuan, yaq de ngupi ape de yaq ngeteh. Araq berarti due pilihan, saget laun tebaraq siq dokter, side nem kanggo ngupi, Amaq. Side emah. Berarti ape kene manuk eteh. Nah, lamun araq ngupi ape teh. Nah, niki je bagus niki, araq pilihan. Saq ndeq naraq laloq pilihan niki je ibu sampunan bae araq maraq niki. Yaq de ngupi ape ndeq? Tiang bae semel bae kene ngupi bae ndeq semel tiang je. Uli ndeq, unin bejawab. Lamun araq niki je tekesul-kesul, Bapak nggih timaq saq ndeq ngupi tengorim, kesul-kesul adeng-adeng. Nah, lamun lebih ndeq tenem, masih ndeq masalah. Lamun tenem, alhamdulillah. Tame dalam sodakoh. Bau niki jari wasilah bedoe, "Ya Allah, berkat sedekah kuping seoneq niki timaq ndeq tenem, ya Allah, ican tiang rezeki, ya Allah." No bau. Nah, lamun saq betanje lalon, "Yaq de ngupi ape ndeq?" Ndeq angke. Nggih, Bu? Nah, tulak ke jok adab niki, saq tajah siq Rasulullah. Terus, saq langsung tepraktekan siq masyarakat tiang pelungguh sami, termasuk leq Medaen niki. Nggih, niki. Siq gerasaq te niki. Niki bagian dari catatan pahala endah. Wah cahaye iman araq leq dalem diriq te. Tuaq, mentelah juluq, de ngupi. Timaqan saq sekedar suare niki betanje peken araq. Pahale niki, Bu. Ramah tamah. Araq separo laun Bapak, in bau tetanjaq. Mendaran tuaq, omeh kulapah ni on. Bau tetanjaq dengan ite ni man ngemi. Kelaq daun. Tanjaq, nyesel ketanjaq. Nggih. Nah, berarti lamun betanje siap, Bu. Siap nggih? Lain petanjen peken. Araq leq peken niki, Bu. Ni oat ni 1000 macam penyakit ni, lo bengaq dengan 1000 macam penyakit, Pak. La ilaha illallah. Ape aran penyakit ye bauan doang selahan siq oat menu. Eleq peken. Maraq-maraq tebeli, lamun ndeq selah paq lemaq tulak kepeng, lemaq jelo Senen. Aneh meno kan, uleq terus. Maraq-maraq dateng bale ni ndeq selah seminggu. Tulak malemaq Senen. Eh, masih mbe bedagang side girang begelut-gelut. Ni oat nu, no. Berembe tadah. Kan siu macam penyakit wi ongkat. Nani ni niriq selah penyakit keni. Oh, tecek-kecek, oh, pantes side ndeq selah, Pak. Ke-1001 penyakit deni ni. Araq ke, araq doang akal dagang oat ni. Oh, meno ongkat dagang oat. Da, ape aran saq beli ni kalah jari. Oat ke-1001 penyakit nampun ndeq selah. Nah, niki lamun betanje, Bu, siap-siap. Ndaq saq betanje peken. Nah, kupi, teh, lamun wayat medaran, koloqan medaran, ndaq betanje. Niki contoh care betemui. Nggih? Nah, saq selanjut lamun betemui niki, Bu, Pak. Lamun dateng temui mame, adeq bapaq jari nemin. Nggih, bau niki, Bu. Nieng nyelepoq ibu. Ape tadare kengan kance kakaq? Sugul, si tame side jok pawon daya. Adeq bapaq kenemin. Nggih, maraq niki. Laun jari fitnah ampure niki. Laun jari fitnah. Kecuali saq mule wah biase ente mahram, te keluarge rapet, ndeq masalah. Laguq misal, lamun jaoq leq betemui. Nggih, araq sebagian masyarakat taoq saq masih rit maraq-maraq niki ndeqn bau dengan betemui-temui mame ojok balen dengan, Bu, ndeqn araq semamaq netu. Hati-hati niki nggih, sok tuah waspada niki, Bu, nggih. Nah, niki diajarkan oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, muq terus niki, tiang pelungguh sami, tiang ulang malik. Ie jari contoh, ie jari idola. Bace ente solawat niki, Bu, bau jari mahaqqatun lidzunubihi. Penghapus dosa. Solawat. Nabi Adam niki pang jok Mekah, tiang pelinggih sami, solawat mut bace, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," tehapus dose. No, kemolah tebung nggih? Kemolah tegamaq. Ye taoq lebih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor due, base Nabi Adam, "Aku bermaksiat, melanggar larangan Allah," langsung telekaq pakaian. Turun hanya dengan daun tin, daun buah tin, ye isin becelane Nabi Adam. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang jelon pinaq dose, bilang menit ten pinaq dose, ndeqn uwah tepelombasaq. Araq dengan anden misal menggah Allah Taala nggih, ye berbuat dosa langsung geriq celane. Ndeq niniq taek malik. Leq rurung, leq pengorong, taoq berbuat dose, ye geriq seloar. Nggih. Kelaguq ndeq maraq niki, hebat umat Nabi Muhammad. Mulia umat Nabi Muhammad. Ye tejagaq kemuliaan. Muq mase entaq ndeq jagaq kemuliaan tiang pelinggih sami, diri tiang pelinggih sami, dengan cara taat ojok Allah Taala, taat ojok perintah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bau niki, Bu? Nggih, tame nggih. Ha, kontek-kontek utame selapuq. Ha, timbang belo-belo tame separuh. Nah, dalam sopoq hadis, Baginda Rasulullah menyatakan, wa qala alaihi salam, "Alaikum bimujalasatil ulama." Berkumpul dengan para ulama. Nah, niki endah harus mengikuti bahasa Rasulullah niki. Perkumpulan dengan para ulama, ye lueq keuntungan pelungguh de sami berkumpul dengan para alim ulama. Pertama, sai-sai saq memandang wajah ulama niki pahalen peleq, maraq pahalen dengan ibadah 1000 taun. "Man sofaha aliman faka'annama sofahani," sai-sai besalam kance dengan alim, maraq-maraq nie besalam kance aku. Nah, engkaq ndaq abot-abot, Bapak. Besalam, separuh ye takut siq tuan guru. Side bebaju lalo, aku ndeq bani aku. Mun paran, araq tu laeq niki bagian lauq. Daye. Ya Allah, unin ye tenjot. Gamaq anak ketua, anu ni, kembeq mamaq. Mukpar, ye manusie aran ustaz enu. Paran ape jari ustaz? Paran jin jage. Ye bengaq, engat ustaz. Manusie aran ustaz enu. Alaikum bimujalasatil ulama, berkumpul dengan para ulama. Maraq niki wah pengiringan, niki maksud ke. Lemaq di majelis taklim Al-Isra niki kumpul. Di majelis taklim di mbe pun juaq laeq tetejak niki, niki wah tujuan. Ye paham dait mengerti serte luar biase pimpinan teniki. Pimpinan majelis penghulu teniki. Adeq saq tetenaq bareng-bareng mauq pahale, adeq saq tetenaq bareng-bareng tame surge. Muq milu. Paham te umuman lamun wah waye. Nggih, dateng bai, bentek bai ente. Jauq anak te. Ndaq no lupaq jok selawat endah. Berkumpul dengan para ulama. Melenggih teniki, "Man jalasa aliman," manik Rasulullah. Sai-sai saq tokol melenggih kance dengan alim, "Faka'annama jalasani," maraq-maraq nie tokol kance aku. Wah, de tokol kance Rasulullah, Bu. Laeq Rasulullah wafat, meninggal dunie. Laguq ie basen bepesen, sai-sai saq tokol melenggih kance dengan alim, maraq-maraq nie tokol kance aku leq dunie. No. Aneh. Kelueq naran kelebihan tengaji, Bu, nggih. Sampunan enggaq niki engkah nggih. Lanjutan niki. Melenggih kance dengan alim maraq-maraq temelenggih kance Nabi, Bu. Niki keutamaan. Maka pantes Rasulullah mengatakan, pade tokol kance para ulama. Ulama niki langat taun saq teparan aran hukum, Bapak Ibu. Ie jari ngajah care sembahyang, adeq saq persis maraq sembahyang Nabi, maraq solatnya Nabi, care gaweq sembahyang teniki. Nggih. Sembahyang saq aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim bi syara'ita makhsusatin. Saq aran sembahyang secara syariat niki, Ada perkataannya, ucapan. Ada perbuatannya, gerakan. Nggih? Muftatahatun bit takbir, diawali dengan takbiratul ihram. Wa mukhtatamatun bit taslim, dan diakhiri dengan salam. Ane lamun araq betenaq ampure, mene bengkat sembahyang mai, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku inget doang jari wah sembahyang. Ndaq milu niki. Ndaq bae milu. Nggih, ndeqn ie niki jaq. Ndeqn ie tepengadeq-adeq siq Rasulullah niki jaq. Ndeqn ie tepengadeq-adeq siq ulama. Aden sembahyang 13 rukun niki, araq rukun qauli, rukun qalbi, rukun fi'li, lengkap. Lamun ndeq maraq niki jaq ampure, ndaq milu, Ibu. Aku beng side lemaq tame surge 500 doang bayah. Ndaq timaq saq sejute. Molah. Memang jamaah ite demen molah. Lamun masak nasi, cok. Rice cooker araq. Lamun care laeq, petek kompor. Pan teraras beras juluq. Nganti lapah. Mangkin niki araq mi instan araq. Nggih. Mi instan sedohen bae antih 2 menit ka nyebesuh to. Gecokan sebie. Pinaqan sambel terong Aceh sekediq. Sekediq-kediq no pinaq sepanci. Niki instan. Ndaq milih saq instan-instan, Bu. Kurang maiq. Kurang pas. Aden saq mule pengadeq-adeq dengan toaq, pengadeq-adeq ulama, pengadeq-adeq nabi, maraq pengiringan care saq sembahyang maraq biase niki, inilah solat yang benar secara syariat. Laguq araq dengan sembahyang hakikat, adeqan. Ndeq naraq sembahyang syariat, tedoa. Ite be sembahyang. Bau niki, Bu, ampure niki, tumbeng kete nyinggung niki sekediq. Ye keluwean mangkin tutu taoq. Tiang wiq aroh kang giaku sukiq sekeq tu. Umparat di ceket karate tiang. Cagur mul. Macem ongkat, milih nyedaq kanak. Tekenan isi para niki, kabel impus. Molah tame surge kanak lemaq ongkat. Olah, papuq baloq mepeq surge. Niki. Lewat berkumpul dengan ulama, tiang pelungguh sami mutaon tata cara ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'abbudu wa taqarrubu, mutaon cara ibadah, taon cara mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki, angkaq berkumpul, Bu. Maraq niki, wah, timaq saq semendak-mendak laguq demen. Nggih, lamun toh demen ngaji niki, Bu, ie tande tenang tandur dalem ate ente niki. Ndaq raguan niki. Lemaq biji jari ente milu nono demen. Lanjut, Bu. Wastima'i kalamil hukama, dan mendengarkan kalam-kalam hukama. Ada ahlul hikmah, dengan saq wah paham terhadap Allah, dengan saq rapet ojok Allah Ta'ala. Melalui ilmu hikmah unin teparan, melalui bacaan-bacaan khusus. Lueq niki ulama-ulama hikmah niki. Contoh, ulama ilmu hikmah saq bedoe kebijaksanaan. Tican siq Allah Ta'ala. Contoh laeq. Sai-sai bau mindah singgasanen Ratu Balkis, base Nabi Sulaiman. "Wahai Nabi, saya bisa memindahkan," basen bangsa jin. Pire kengoneq? Pelinggih nganjeng, nganjeng, tokol. Tokol niki wah dateng singgasana Ratu Balkis ileq kerajaan Nabi Sulaiman. Wah ngoneq laloq, base Nabi Sulaiman. Ditawarkan kepada seluruh rakyatnya. Gajah, bangsa jin. Ye ngoneq doang. Araq sopoq berbisik dari kalangan manusia, "Wahai Nabiullah Sulaiman, tiang taong kiaq pindahan singgasana Ratu Balkis." Pire kengoneq? Sekejap mata, cep, langsung ngetu taon singgasana no. Berarti manusia lebih hebat dari yang lain. Nah, manusia niki teicanin ilmu hikmah siq Allah Ta'ala. Teicanin kehebatan yang luar biasa. Para nabi teicanin mukjizat. Para ulama teicanin karomah. Para waliullah teicanin karomah. Syekh Abdul Qadir Jilani, Dalam sebuah kisah, pada suatu malam beliau sedang istirahat. Tame maling, tuaq olah. Eh, tuaq molah kena. Tuaq molah. Ie demen molah, mele maling. Begitu dia masuk, tame leq pegedengan Syekh Abdul Qadir Jilani, napi jagaqan bait? Ie yaq bedemak, dateng temui tamu Syekh Abdul Qadir Jilani dateng. Tok, tok, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyebo nie leq bawaq lasah, atau nyebo. Ndeq naraq leq naq nyebo lainaq. Pas leq bawaq lasah saq taun girang melinggih Syekh Abdul Qadir Jilani menerima tamu. Ie taun nyebo tuh. Lanjut, Bu. Napi basen Syekh Abdul Qadir Jilani kepada tamunya, "Kemalem-malem em dateng, napi araq?" "Ampure, Tuan Syekh. Pelungguh sebagai ketua waliullah. Mangkin niki tiang yaq ngebeng kabar, araq meninggal dunie wali kutub, wali abdal, meninggal dunie. Bu, mangkin pelungguh te doang sebagai ketua waliullah saq bau menggantikan, sai yaq em tunjuk jari pengganti wali abdal saq meninggal dunie no." Oh, meno. Laun juluq. Mun serioq jam, jam kire-kire nggih, jam 2. Ndeq taq bau lemaq aru nentuan, ndeqn bau, harus malem niki taun tetentuan. Laun juluq meno, hai yaq kepite dengan saq masih ngase jam semenian. Dengan masih ngase. Lanjut, Bu. Nah, penasaran. Kahan, oh. Lanjut. Nah, araq kangkung pelecing bare. Hai masih ngase jam semenian, jam 2, Pak. Maka beliau bebase, "Ndeq naraq lain pilihan, cobaq sugul mai juluq semendaq." Serioqn kiri kanan, leq pegedengan, niki ndeq naraq dengan masih ngase. "Oh, harus naq malem ni bai?" "Harus, wahai Tuan Syekh." "Lemaq aru bai?" "Ndeqn bau. Harus malem mangkin." Ah, meno jaq anu entan. Mangkin niki araq jaq dengan masih ngase. Araq sekeq. Laguq yaq cobaq nasehat. Lamun naq mele terimaq nasehat, keje, ie wah jari pengganti wali abdal no, ie base. Tegetok. Lasah niki, Bu. Maling. Tuwis, tuwis, sugul. Sugul kecolaq tedait. Sugul ruen ulun, ones jejele. Ampun, Tuan Syekh ongkat. Nah, tokol, tokol, tokol. Tenasehat, ndeqm kanggo gaweq mentie. Ane muq tobat. Berajah sembahyang. Muq tobat, pacu nangis, tutuq balung siq nasehat. Karena Syekh Abdul Qadir Jilani, lamun menasehati niki dari hati, sehingga nusuk ke dalam tulang belulangnya. Dengan saq tenasehat niki, tutuq balung tan tobat. Mangkin lueq dengan menasehat, laguq nie ie takut. Ittaqullah, unin bace khutbah. Takutlah hanya kepada Allah. Dendeq takut ken selain Allah. Lendur begerik, nie nyelontak bejulu. Baruq jaq ndaq takut ongkah. Bekapung leq teken masjid tu dua. Tulak malik engkah lendur. Ampure jamaah, lendur jaq ndaq tadah kebeleh ni. Ie takut siq lendur. Ai, ie takut siq lendur. Angkaq lemut sendeq mat nyampean tenggaweq juluq. Niki. Nah, side nani, yaq jarian em side nani, ak lantik em jari wali abdal. Eh, ndeq bang kecocok tiang, jari wah side. No. Apa intinya dari cerita niki? Lamun temele jari waliullah, Bapak, wis tengah malam jam 2, cembahyang. Cembahyang tahajud. Nggih? Mele jari waliullah, ya. Tue sembahyang subuh jam 8. Usalli fardhu subha, engkah. Engkah kena subahi. Kembeqn gabungan antara salat subuh dan salat duha. Nggih. Nah, lamun mele jari wali, sengaq ndeq naraq dengan ketaun diriq jari wali. Hanya Allah yang tahu. Wali mun taon batur jari wali. Bau niki, belo cerita niki. Nah, orang-orang pilihan bangun tengah malam. Teicanin maqamam mahmuda, tempat yang terpuji. Tuwis tengah malam silaq ibu-ibu. Nunas, "Ya Allah, ican aden anak, ya Allah, jari anak yang soleh-solehah, ican rezeki, ya Allah, aden harmonis bae rumah tangga, ya Allah, aden ndaq bae girang sili semameng, ya Allah, dait ya Allah, ndaq bae kolo anangen semameng kebinsang." Bau niki, tuwis tengah malam, jelap jari wali. Ya. Mangkin niki kelueqan wali santri. Ya, wali murid kan. Wali kota endah. Ya. Tuwis jam 8. Gabungan solat subuh dan solat duha. Mele jari wali. In bau niki jaq. Tidak masuk seleksi. Solat duha, solat tahajud. Niki ilmu hikmah dengan saq bedoe ilmu hikmah. Wali Allah, tasbih doang mun saut, jari ulah. 10 jari begal to julu. Ndeq naraq nguet-nguet nie, timaq saq tao karate. Ndeq naraq kadu gyakusuki. Ndeq naraq kadu mae geri, tendangan dalam ilmu karate. Tiang dan tiga karate, sabuk bereng. Maraq-maraq niki, timaq saq maraq-maraq niki. Lamun pencak silat jaq hobi. Lamun naq 10 jaq pelaing ke tiang. Walaupun mampu kelagu isi ilmu, wirid, doa-doa yang dia amalkan, Allah ngeicanin dengan izin Allah, ini entah sebeh laun maraq ruen ulah tentengan. Silaq, dalam sejarah Wali Songo niki, Bapak Ibu, lueq. Syekh Abdul Qadir Jailani pernah dalam satu hari, dalam satu masa, araq sopoq dengan, wahai, ye beketuan ojok gurun Syekh Abdul Qadir Jailani. Niki karomah beliau. Ane lamun mele bedoe karomah, lueqan amalan. Noh, isen, borong, jaga bekesah. Lanjutan? Nah, lanjutan kesah niki sekediq nggih. Wahai Syekh, tiang niki aq lalo bedagang lemaq. Nggih. Aq lalo bedagang. Nunas petunjuk eleq pelungguh, solah ape ndeq jelo kalo bedagang nani? Napi basen gurun Syekh Abdul Qadir Jilani? Oh, dendeq lo bedagang side nani. Lamun yaq lalo bedagang, lueq wah bati bareh bedagang. Laguq uleq-uleq meno yam terampok. Tebait harte bende meno. Am tepatik terus. Ketinjot dengan saq bedagang. Woi, naq gamaq borong kalo bedagang meno. Laguq berembe antan, wah borong ke niki kangkung telu karung. Dong loas lamun kaq dagang lemaq jelo Kemis, misah. Nggih. Wah kedong kuah ngendak barang, wah bait barang, tahu, endak misal telu bak. Keng due jelo telu jual, kenjaq tekoloqan sie malik, ndeq payu. Wah kedong ngendak barang. Gelisah dengan saq bedagang niki, Bapak. Gelisah, berembe antan barang wah taq bait. Laguq aq ndeq turut niki gurun, sen gurun Syekh Abdul Qadir Jilani endah. Laun tulah kelaun, lamun kandeq turut. Laguq barang wah taq bait. Maka beliau mengadu kepada Syekh Abdul Qadir Jilani. "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam." "Ape araq?" "Engkaq tiang niki aq bedagang, barang wah taq bait niki." "Terus?" "Engkaq baruq ngusul ke niki jelo saq solah ke berangkat ndeq bedagang." "Ojok mbe taq ngusul?" "Eleq guru pelungguh de taoq ngusul." "Oh, napi base?" "Ndaq berangkat bedagang. Yaq nebih wah barang niki lueq bati. Laguq uleq-uleq mam terampok. Sebaq tepatik endah." Ie ongkatan beliau, ie base. "Oh. Nunasan menurut pelungguh." Ie basen dengan saq bedagang niki, Bapak. Napi basen Syekh Abdul Qadir Jailani, Bapak Ibu? Berangkat bedagang. Berangkat. Akhir nie pertimbangan-pertimbangan, berangkat basen. Telu kali berangkat. Begitu berangkat bedagang, tetu maraq kejadian saq tepatah noneq, Bu. Lais dagangan. Ndeqman jam 10 habis. Mare-mare nole batin lueq. Nggih. Uleq, uleq. Batin lueq. Mentelah neleq sopoq taoq. doang, yaqn sembahyang asar. Mentelah sembahyang asar niki leq musala, leq langgar, leq taoq niki. Di pinggir jalan. Suan saq sembahyang asar muq ketedeman, Bapak. Ketedeman. Tedem wah ngandot laloq jage kejaoq len bedagang. Maka dalam mimpinya orang tersebut, ye beripi berangkat bedagang. Ye beripi bedagang. Ye beripi lueq bati. Ye beripi oleq, beripi terampok. Buq beripi tepateq. Mari-mari, astagfirullahalazim. Ipi ingkaran no. Karomah Syekh Abdul Qadir Jailani. Mule yaqn terjadi menurut guru beliau, tapi siq riden beliau, karomah beliau, apa yang akan terjadi hanya terjadi dalam mimpi. Bau niki, Bapak? Nah, sekedar niki juluq lemaq lanjutan. Nggih, niki namanya wastima'i kalamil hukama. Ane lamun araq dengan saq bedue karomah, ulama ahlu hikmah, teben te doa misal. Doa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Misal tebeng. Terima, Bu. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Terima, Bu. Baca ayat kursi setiap yaq berangkat sogol leq pegedengan. Terima, Bu. Niki semua adalah istima'i kalamil hukama, mendengarkan apa yang disampaikan dari kalam-kalam para ahli hikmah. Niki doa-doa niki. Ye bedue karomah niki. Ye saking rapat kance Allah Taala. Nggih? Lanjutan hadis niki, sekeq doang. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyit binuril hikmah. Karena sungguhnya Allah menghidupkan hati orang yang sudah mati hatinya niki binuril hikmah, dengan cahaya hikmah. Nah, cahaya hikmah niki zikir, bacaan-bacaan doa. Nggih? Niki misal andai sogol, Bu. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Ya tebaca telu kali niki sogol. Ndeqn yaq araq kemudaratan baik dari langit maupun bumi. Ndeq tatican dait penyusah leq langan. Niki berembe tanan di ampure. Daronen innalillahi telanggi siq dang. Dolal doang teparan niki. Ye sesat dalam jalan. Yen den ketaon langan kena niki, maka terjadi kecelakaan. Ane lamun temele selamet niki, laeq araq teijazah ke tiang. Isiq sopoq waliullah masih. Al-Mukarram Tuan Guru laeq. Lamun taek montor, lamun taek mobil, niki. Terima niki, Bapak, nggih. Baca subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad telu kali. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Andai miaq bedait tilik langan, satu kecelakaan saq ndeq nduga-duga, yaq em telindungi siq Allah. Ndeq maq tekembeq-kembeq, ndeq maq sampai cacat, ndeq maq sampai kembeq-kembeq. Niki tiang buktikan berapa kali niki, alhamdulillah. Terima no niki. Napi bacaan niki, Bu? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad telu kali. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Niki baca, insyaallah terlindungi insya Allah Taala dari perkara-perkara saq ndeq tengkemeleq di dalam perjalanan. Nggih, nah, mudah-mudahan pengiringan temalam niki Bapak Ibu ada hikmahnya. Araq mauq ilmu mana-mana sekecil. Nggih, timaq saq sekecil laguq tame niki aden kantong terus ye jari ilmu seterus Bapak Ibu. Karena inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laun niki ilmu kebal peten. Nggih, ilmu tonyor peten. Japaq hayaq nyor mangkin. Teputret laun tonyor. Nggih. Oh, laeq doang ulama. Lamun mule araq ilmu-ilmu tie laeq, ie baiq jari ilmun para sahabat, ndeq mate leq perang. Ie ongkat dengan mangkin. Lamun ndeq sadu ken maraq-maraq niki. Nggih. Niki Bapak Ibu, tiang tesampean siq guru ke tiang. Nggih. Laeq para sahabat niki tetawari niki siq Rasulullah. Eh, side mele doe bareh lamun perang. Adeq mendeq bakat, adeq mendeq cacat, adeq bau oleq malik bedait kance senine anak. Mele side doe. Ndeq naraq mele, Bu. Kembeq ampun ndeq naraq mele? Karena mati di jalan syahid, perang di jalan Allah, meninggal dunia jaminannya surga. Wah, kelupaqan dunia senine anak, kenie dengan. Ampun ndeq mele, bait tendoe niki. Ane pelinggih lamun temele berangkat ojok Mekah, dateng ojok bale lemaq tulisan dedue, tempel leq lawang te niki, insya Allah kembali lagi kepada keluarga dengan selamat sentosa. Anden pun terjadi napi pun juaq leq perjalanan, geriq pesawat, belah kapal, pelinggih maq selamet, yaq mendateng ojok bale dengan selamet berkat doa itu. Tiang buktian niki, pire kali ke ojok Mekah, ye leger masih leq pesawat ye. Brrr, tunin papan saq ndait okap saq patang niki, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Laguq enget ke tiang, araq muq kantong azimat yang dituliskan oleh guru tiang, tempel endah niki, anu leq bae tulisan niki besopoq kance tulisan saq araq leq lawang tetu bale. Niki. Nggih, sekedar niki julu Bapak. Lemaq lanjutan malik nggih. Matur tampi asih untuk syiar Lombok yang malam hari ini hadir bersama tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan beliau panjang umur juga nggih, berdakwah dengan melalui media niki, dan seluruh jamaah majelis taklim, seluruh masyarakat Medaen niki, dusun Medaen dan Desa Badraen, seluruh penduduknya, adin tican bae berkah insyaallah taala, teicanin keturunan yang soleh dan solehah, selamat leq dunia sampai akhirat, diberkahi dalam rezekinya, diberkahi dalam umurnya, diberkahi dalam segala aktivitasnya. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'i ahlil qubur aina ma kanu min nasabi abaina wa ummahatina. Wa atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan hasanan ma'suma. Allahumma ij'alna minas salihin, waj'alna minal muflihin, waj'alna min ibadikas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.